Бу күннэргэ Амма улууһун дьаһалтатын дьиэтигэр анал байыаннай дьайыыга кытта сылдьар буойуттар дьиэ кэргэттэрин итиэннэ уоппускаҕа кэлэ сылдьар буойуттары кытта көрсүһүү буолан ааста. Көрсүһүүгэ Донецкай Народнай Республикаҕа баар Саха сиринээҕи тирэх пуун куратора Петр Лебедев кыттыыны ылла. Кини тирэх пуун үлэтин-хамнаһын, Саха сирин буойуттарыгар туох көмө оҥоһулларын туһунан кэпсээтэ. Буойуттар дьиэ кэргэттэрэ Петр Иннокентьевичтан долгутар боппуруостарын ыйыттылар, сүбэ-ама ыллылар. Бу күн Саха сирин уолаттарыгар күүс-көмө, улахан өйөбүл буолан кыайыы туһугар үлэлии-хамсыы сылдьар Петр Лебедевка үрдүктүк сыаналаан туран улуус бочуоттаах олохтооҕо ааты иҥэрдилэр. Биһинэн туманы сүрүннүүр Единый координационный центр поспредство иһинэн сүрүннээн олорор. Бэйэбит уонтан тахсабыт. Тэрилтэ айыттан бааллар, куорат иһиттэн, улуустартан бааллар. Уолаттар бу кэлэн иккилүү үстэ бараллар. Бу тиийбит көмөнү биһиги непосредственно бу именно халлаака тиийэрин хайыбыт, ситиһэбит.